الحمد لله مالك الملك يؤتي الملك من يشاء وينزع الملك ممن يشاء يعز من يشاء ويذل من يشاء يرزق من يشاء ويختص برحمته من يشاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتصف بالبقاء، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين والأنبياء، شهادة تنجينا بها عن الشقاء دنيا وأخرى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد إمام الأولياء وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه الصلحاء. أما بعد. Yang kita hormati, kita muliakan para habaib, para alim ulama, tokoh agama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan taufik, hidayah, dan inayah yang dicurahkan kepada kita. Dengan demikian kita bisa kembali berkumpul di majlis Bustanul Muhibbin yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para muhibbin rahimakumullah, الرابع والثمانون من أسماء الله الحسنى مالك الملك. Yang ke-84 daripada Asmaullah Al-Husna ialah nama Allah Malikul Mulki. Malikul Mulki. هو القادر التام القدرة بمملكته المنفذ مشيئته بمملكته كيف شاء وكما شاء إيجادا وإعداما وإبقاء وإفناء. Malikul Mulki itu artinya yang maha kuasa, yang sempurna kekuasaannya pada kerajaannya. Yang maha kuasa, yang sempurna kekuasaannya dalam kerajaannya. Yang meluluskan akan apa yang dikehendakinya pada kerajaannya. Bagaimanapun dia menghendaki dan sebagaimana yang dia kehendaki, baik mengadakan sesuatu atau meniadakannya, baik mengekalkan sesuatu itu atau membinasakan sesuatu itu. Nah, itu arti daripada nama Allah Malikul Mulki ini. Panjang artinya. Yang berkuasa penuh atas kerajaannya, dia bisa meluluskan apa yang dikehendakinya, dan dia berkehendak apa-apa yang bisa dia kehendaki, yang dia mau kehendaki, baik meniadakan, baik membinasakan, baik mengadakan, berkuasa penuh. Nah, itu Malikul Mulki. Kalau secara ringkas diartikan ke bahasa kita, Malikul Mulki ini yang memiliki kerajaan. Nah, itu aja bahasa kitanya. Malikul Mulki yang memiliki kerajaan. Itu ringkasannya. Tapi kalau sabujurnya, ya tadi, yang punya kekuasaan penuh, tanpa ada sesuatu pun yang bisa menghalangi kehendaknya untuk mengadakan sesuatu, meniadakan sesuatu, apapun yang dikehendaki, dia luluskan. Nah, itu Malikul Mulki. Para muhibbin rahimakumullah. Nah, dengan demikian tidak ada seorang jua pun yang berkuasa di dalam alam semesta ini, melainkan orang itu di bawah dari Malikul Mulki ini. Raja manapun di dunia ini, penguasa manapun di dunia ini, itu mesti berada di bawah Malikul Mulki yang memiliki kerajaan itu. Baik raja Arab, baik raja Eropa, baik raja Asia, baik raja-raja apapun, itu semua adalah berada di bawah kerajaannya Malikul Mulki ini. Dan pula tidak ada satu pun ciptaan di dalam kerajaan Allah Ta'ala, tidak ada sesuatu pun karya di alam semesta ini, melainkan itu adalah ciptaan karya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik yang besar atau yang kecil, sekecil apa jua pun. Jadi dalam kerajaan alam semesta ini, apapun itu adalah hasil daripada karya cipta Malikul Mulki ini. Dan tidak ada satu jua pun kehendak yang bisa terwujud. Tidak ada satu jua pun kehendak yang terwujud di alam semesta ini, melainkan itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hanya Allah Malikul Mulki inilah yang bisa meluluskan kehendaknya tanpa ada yang bisa menghalang-halanginya. Ayo kita berkehendak apakah? Kita handak kaya ini, kita handak kaya itu, kita handak jadi ini, kita handak jadi itu, kada bakal terwujud kalau kada sesuai dengan kehendak Malikul Mulki ini. Karena kita berada dalam kerajaan Allah, dalam kerajaan Malikul Mulki ini. Tidak boleh satu pun makhluk yang berkehendak. Tidak boleh satu pun makhluk yang bisa terwujud kehendaknya kalau tidak sesuai dengan kehendak yang punya kerajaan Malikul Mulki, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Di dalam Al-Quran Al-Karim, Allah menyebut dirinya dengan Malikul Mulki. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Dalam wirid sembahyang tu ada. Dalam bacaan kita sembahyang wirid, ada hari-hari kita baca itu. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bil khairin innaka ala kulli syai'in qadir. Nah, artinya Allah berfirman kepada Nabi kita, wahai Rasul, qul, katakan. Qul, katakan. Allahumma, wahai Tuhan, malikal mulki. Malikal mulki. Tu'til mulka man tasha, engkau berikan kerajaan-kerajaan di dunia ini kepada orang-orang yang kau kehendaki. Si ini jadi raja di sini, si itu jadi raja di sana, ini jadi raja di situ. Itu kehendak dari Allah Al-Malikul, Malikul Mulki ini. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, dan engkau pula yang mencabut kerajaan itu dari orang yang kau kehendaki. Kalau ada orang yang berhenti jadi raja atau diberhentikan jadi raja, itu hakikatnya Malikal Mulki ini yang mencabut kerajaan itu. Kalau sudah dia menghendaki ini orang besok harus berhenti jadi raja, besok dia akan berhenti jadi raja. Wa tu'izzu man tasha, engkau Malikal Mulki memuliakan orang yang engkau kehendaki. Wa tuzillu man tasya, Engkau pulalah yang menghinakan orang yang Kau kehendaki. Biyadikal khair, dengan Engkaulah kebaikan, innaka ala kulli syai'in qadir. Jadi Malikul Mulki ini bisa memberi kerajaan kepada hambanya, bisa mencabut kerajaan dari hambanya, bisa memuliakan hambanya, bisa menghinakan hambanya. Ini bagian dari nama Allah Malikul Mulki. Orang hari ini mulia, besok bisa jadi hina. Orang hari ini hina, besok jadi mulia. Itu adalah kuasa kehendak daripada Malikul Mulki ini. Ini nama Allah yang membuat kita takut kepada Allah. Kalau kita mengerti Malikul Mulki ini, kita takut kepada Allah. Karena Dia bisa. Hari ini kita mulia, besok kita bisa jadi orang hina. Hari ini kita jadi raja, besok kita bisa berhenti jadi raja. Dan itu tidak ada sulit sedikit pun bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi ayat Al-Quran tadi itu menafsirkan apa yang dimaksud dengan Malikal Mulki. Apa arti dari Malikul Mulki? Nama Allah yang ke-84. Oh, artinya sekalinya Malikul Mulki itu artinya tu'til mulka man tasya. Engkau yang memberi kerajaan kepada orang yang Kau kehendaki. Wa tanzi'ul mulka mimman tasya, Engkau pula yang mencabut kerajaan orang yang Kau kehendaki. Wa tu'izzu man tasya, Engkau pula yang memuliakan orang yang Kau kehendaki. Wa tuzillu man tasya, Engkau pula yang menghinakan orang yang Kau kehendaki. Nah, para muhibbin rahimakumullah, kapan kita tahu diri kita sedang dimuliakan Allah? Kapan kita tahu diri kita sedang dihinakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nah, di saat kita melakukan ketaatan kepada Allah, di saat kita dimudahkan berbuat baik oleh Allah, maka di saat itu berarti Allah sedang memuliakan kita. Itu saat kita jadi orang mulia. Hari ini kita mudah sembahyang, hari ini kita mudah baca Quran, hari ini kita mudah menolong sesama, hari ini kita banyak berzikir, berarti hari ini Allah tu'izzu man tasya. Allah sedang memuliakan kita. Kapan kita tahu Allah sedang menghinakan kita? Di waktu kita kesulitan berbuat taat. Di waktu kita mudah berbuat maksiat. Hari ini banyak kita maksiat. Macam-macam, hari ini berdusta ada, hari ini menggibah orang ada, hari ini memandang yang haram ada, hari ini macam-macam maksiat. Ketahuilah bahwa pada hari ini berarti Allah tuzillu man tasya, Allah sedang menghinakan kita. Nah, jadi ini yang perlu kita ketahui, menyikapi apa kehendak Allah kepada diri kita. Apakah Allah hari ini berkehendak kita jadi orang mulia? Kita lihat mulai pagi sampai pagi, kayak apa tingkah laku kita. Oh, kita kontrol, kita hisab diri kita mulai pagi sampai petang, ke sana, kemari, ke sini, ke situ, ke situ, ke sini. Ternyata semuaan urusan baik, urusan taat. Oh, berarti Allah hari ini adalah sedang memuliakan kita. Kita periksa hari ini diri kita mulai pagi sampai pagi, kujuk-kujuk kada karuan, ke situ beremian, ke sini kada ada manfaatnya, ke sini kada ada manfaatnya. Oh, berarti Allah hari ini sedang menghinakan kita. Kita harus bisa menyadari yang demikian itu, bisa menyikapi Allah sedang berbuat apa dengan kita. Kemuliaan di sisi Allah tidak ada sedikit pun sangkut pautnya dengan rezeki. Kemuliaan di sisi Allah tidak ada sedikit pun sangkut pautnya dengan rezeki yang melimpah ruah. Rezeki lancar, duit banyak, oh, berarti Allah sedang memuliakan kita, itu salah. Hari ini hutang banyak, hari ini duit habis, pemasukan kadada, berarti hari ini Allah sedang menghinakan aku, itu salah. Allah memuliakan manusia hambanya bukan dengan rezeki, dengan rezeki yang nampak. Tapi Allah memuliakan hambanya itu dengan rezeki-rezeki yang maknawi, rezeki-rezeki batin seperti taufik, hidayah, dan inayah berbuat kebaikan. Dan Allah menghinakan hambanya itu demikian pula. Dicegahnya taufik, dicegahnya hidayah, sehingga malas hari ini kita untuk berbuat baik, untuk berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, itu bagian dari kandungan Malikul Mulki. Dia bisa memuliakan orang yang dia kehendaki. Dia bisa menghinakan orang yang dikehendaki. Hari ini si A mulia, besok B yang mulia. Silih berganti. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada orang besar, orang kaya raya, Umayyah bin Khalaf, tokoh Quraisy, penentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini tutuha suku Bani Jumah, salah satu suku di Quraisy. Quraisy tu suku besar. Di bawah Quraisy ni banyak pulang suku-suku. Ada Bani Makhzum, tu Abu Jahal. Ada Bani Adi, Sayyidina Umar. Ada Bani Taim, Abu Bakar. Ada Bani Umayyah, Sayyidina Utsman. Ada Bani Hasyim, apa, Sayyidina Ali. Banyak bani-bani itu, suku-suku kecil di bawah suku Quraisy. Nah, Umayyah bin Khalaf ini sangat mulia, dihormati karena dia pemimpin suku Jumah dan dia orang kaya raya. Budaknya, pebudak Umayyah ini orang Negro, orang hitam bernama Bilal bin Rabah. Berapa tahun Bilal ini jadi orang hina di mata manusia, budak. Tuannya orang hebat, Umayyah bin Khalaf. Tapi Allah dengan Malikul Mulki, Allah bisa menghinakan orang yang dia kehendaki, memuliakan, menghinakan itu urusan Allah. Pada perang Badar, pada perang Badar, Islam dengan kafir berperang. Akhirnya Bilal sendiri yang membunuh Umayyah bin Khalaf itu. Nah, Bilal sendiri yang membunuh tuannya yang suka menyiksa dengan Bilal di waktu sebelumnya itu. Nah, sejak itu Bilal menjadi orang yang mulia, Umayyah jadi orang yang terhina. Dan sepanjang masa Bilal akan dikenang sebagai orang yang terhormat, orang yang mulia di sisi manusia dan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini tu'izzu man tasya, Allah memuliakan orang yang dia kehendaki, Allah menghinakan orang yang dia kehendaki. Allah beri kekuasaan kepada orang yang dia kehendaki, Allah tarik kekuasaan. Banyak kerajaan-kerajaan dunia yang secara akal, secara adat sulit untuk diberhentikan jadi raja. Tapi kalau Allah menghendaki, dengan sendirinya turun tahta secara terpaksa. Negeri kita contoh bagaimana Allah memberi kerajaan kepada seseorang, Allah tarik kerajaannya. Allah beri kerajaan kepada Soekarno, presiden pertama Indonesia. Beliau jadi presiden. Allah tarik kerajaannya, Soekarno diberhentikan. Padahal ini bapak proklamator, pejuang luar biasa. Allah muliakan, Allah beri kerajaan, Allah tarik lagi kerajaannya. Soekarno pun lingsir. Naik Soeharto. Oh, Soeharto luar biasa kuatnya. Tentara, polisi, semuaan di bawah Soeharto. Secara akal kada mungkin Soeharto bisa dilingsirkan. Partai-partai semua dikuasai oleh Soeharto, DPR dikuasai Soeharto, MPR dikuasai Soeharto. Tetapi begitu Allah tanzi'ul mulka mimman tasya, Allah bisa mencabut kerajaan orang yang dia kehendaki. Soeharto pun tumbang pada akhirnya. Terpaksa turun tahta. Nah, ini permainan daripada nama Allah Malikul Mulki yang memiliki kerajaan itu. Dia hari ini beri kerajaan kepada kita. Kalau kita kada bisa merawat kerajaan yang diberi Allah ini, Allah tarik lagi kerajaan itu, diganti dengan orang yang lain. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Al-mu'min bismillah malikil mulki ay yamlika nafsah indal ghadab wal hasad wa indar rida wal hub wa inda syiddah wa indar raha. Nah, Malikul Mulki, nama Allah yang ke-84, yang diharamkan siapa pun bernama dengan Malikul Mulki. Kada boleh ada orang bangaran Malikul Mulki. Jadi kada samuaan nama Allah itu bisa diulah nama manusia atau nama apa pun. Ada nama-nama tertentu yang khusus untuk Allah yang diharamkan orang bernama dengan nama itu. Allah contohnya. Yang handak bangaran Allah. Dalam kitab I'anah Talibin ada kisah orang betasmiah. Siapa ngarannya? Allah. Tuntung ditasmiahi, langsung timbak patir kekanakannya. Mati. Karena nama Allah itu hanya mutlak untuk nama Tuhan. Mun handak ngaran Allah jua, tambahi Abdullah, nah, atau Abdillah, atau Ubaidillah. Jangan Allah itu aja. Allah, Ar-Rahman. Jangan handak bangaran Ar-Rahman. Masjid kah? Ada ngaran Ar-Rahman, ganti ngarannya. Baitur Rahman. Jangan Ar-Rahman wara. Apalagi manusia, jangan bangaran Ar-Rahman. Karena Ar-Rahman itu adalah Tuhan yang memberikan surga, menciptakan surga dan segala macam nikmat-nikmat yang agung. Siapa ada bisa Ar-Rahman lain pada Allah? Jadi Ar-Rahman itu hanya nama Allah. Jangan dingarani manusia dengan Ar-Rahman. Dilarang, kada boleh. Haram hukumnya. Apalagi Al-Khaliq, pencipta. Nah, itu ngaran Tuhan. Jangan mengarani anak Al-Khaliq. Amun handak jua tambahi Abdul Khaliq. Nah, Abdul Khaliq. Atau apakah lagi yang tambah sebelumnya? Nur Khaliq misalnya. Kalau Khaliq wara itu kada boleh. Nah, termasuk nama Allah yang khusus, Malikul Mulki. Nah, ini jangan handak bangaran Malikul Mulki, itu untuk Allah aja bolehnya. Orang yang sudah beriman dengan nama Allah Malikil Mulki, ay yamlika nafsah indal ghadab wal hasad wa indar rida wal hub wa inda syiddah wa indar raha. Nah, kalau kita sudah percaya Allah itu bernama Malikul Mulki, yang berkuasa penuh dalam kerajaannya, dia bisa mengendalikan segala-galanya. Nah, kita sebagai hamba Allah berakhlak dengan nama itu, kita mesti bisa mengendalikan diri kita. Coba kita kendalikan apa yang bisa kita kendalikan dalam diri kita. Terutama indal ghadab, ketika marah. Wa indal hasad, ketika dengki. Wa indar ridha wal hub, ketika senang dan cinta. Wa inda syiddah war raha, ketika susah dan lapang. Ini keadaan-keadaan yang memerlukan kemampuan kita untuk mengendalikan diri kita, jangan sampai menyimpang dari jalan seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Indal ghadab, ketika marah. Orang marah tuh biasanya hilang kendali. Orang marah, orang kada bisa lagi mengendalikan dirinya, menguasai dirinya. Orang marah mau macam-macam. Kada tahu siapa kalau inya marah. Bisa berkata-kata kotor, bisa memukul, bisa menghina, bisa macam-macam. Nah, kita dituntut oleh Allah sebagai bukti iman kita kepada Malikul Mulki agar bisa mengendalikan diri kita pada waktu marah itu. Marah itu manusiawi. Manusia itu pasti mau marah. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ganjaran yang luar biasa kalau kita mampu mengendalikan marah itu. Marah itu manusiawi, tapi jangan sampai keluar, dikendalikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau sering marah. Beliau kendalikan marah itu sampai-sampai merah wajah beliau yang putih bersih itu. Nah, beliau mengendalikan, jangan sampai waktu marah itu keluar kata-kata, ucapan-ucapan yang bila kita sadar kita sesali. Kuitan sambat bungul, bila sarik nitu, bungul pian ni, Ma ai, jar. Nah, kuitan mendakannya bungul. Imbah sadarnya menyesal kaina. Nah, waktu marah tuh kayak apa supaya jangan sampai keluar kata-kata itu. Kita kendalikan diri kita. Marah tuh alami, itu fitrah manusia, bisa marah. Dan kadang-kadang marah tuh disuruh dalam agama kita. Tapi sampai di mana marahnya? Jangan sampai di luar kendali. Kita harus bisa mengendalikan diri kita, memiliki diri kita supaya menjaga marah ini. Kita kada disuruh, jangan marah, kada disuruh. Kada kawa jangan marah, tapi suruh mengendalikan marah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kaffa ghadabahu kaffallahu anhu azabah." Jar Nabi, siapa yang pandai mengendalikan marahnya, Allah akan tahan azabnya di hari kiamat nanti kepadanya. Nah, jadi kita disuruh memiliki diri kita, satu ketika marah. Yang kedua, wal hasad, ketika dengki, ketika hiri dengki. Hiri dengki itu manusiawi. Manusiawi. Ujar Nabi, tiga hal manusia kada bisa lepas. Pasti ada. Antara lain apa? Hiri dengki. Hiri dengki. Kita misalnya nih, bewarung, bewarung dua buah, warung kita, warung kawan. Kawan nih bilang, payu banar bewarung. Jam 10 habis dah barang-barangnya, guguduhnya habis, nasi bungkusnya habis jam 10. Kita tangah hari, kada napa-napa lagi. Berarti kawan sebelah banyak pelanggannya, banyak pembelinya. Kita maka nang baparak haja kadada. Nah, pasti ada dalam hati kita itu kada nyaman dengan keadaan ini. Nah, itu disebut hasad. Nah, kawalah kita hilang daripada diri kita itu? Kada kawa. Itu memang fitrah diri kita. Kalau kawan dapat nikmat, kita kada, sakit hati, itu manusiawi. Malaikat saja nang kawa kada itu. Cuma ujar Nabi kita, nah, di dalam sebuah hadis beliau, kalau engkau ada sifat seperti itu, timbul kada nyaman kawan dapat nikmat, fala tabghi, jangan kau aniaya dia. Arti kau aniaya itu apa? Jangan sampai ada dalam hati kita usaha, rencana untuk menghilangkan nikmat itu dari kawan. Nah, itu ja. Kawan dapat nikmat kekayaan, dapat nikmat apa, kita sakit hati kawan, biasa, biasa. Tapi jangan sampai kita kendalikan itu, jangan sampai ada usaha untuk kawan itu hilang daripada nikmat itu. Nikmat itu pindah ke kita, jangan sampai itu. Nah, jadi di waktu kita ada kada nyaman hati, kawan dapat nikmat, itu biasa. Nah, di situ disuruh kita menguasai diri. Jangan sampai kada nyaman itu membawa kita kepada menjatuhkan kawan, menghilangkan nikmat dari kawan. Jangan sampai itu. Nah, jadi itu buah iman kepada Malikul Mulki. Kawa memiliki diri, kawa memiliki diri dalam hal seperti marah, dalam hal dengki. Wa indar ridha wal hub, dan ketika senang dan cinta.